Kuki mina thi ho! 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 Kuki mina Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tulai hi nini nithum ho tabang hi video hung ki upload man tapon, ajeh chu project jat chom chom hi ana kinei jeh a, tua hi suti ahung hi toh lhona chu Christmas ahung kiman masang ahilouva le New Year kikah a phat neokhat kinei sunga hi project neokhat kibol hen tia hi ana kibol ahin, aban le hiche project kinei ho jong hi eiho gam del dan ahilouva le administration idel dan ho hi ivetna hile chun kimachal mama jeng ahitan, hijeh a chu imasang ding vetsahna a eihon jalen gam ihin mu uva, administration thah a ihung um u le tia hi project hiche chungchang a kiboi ahin, ahinla tua hi iga vetna hile Meitei hon hita chu eihin tup niu, eihin tupna nikho hi hung lhung kigot toh lhona hi eiho le eiho kikah a jong hi kinelna tampi ahung sodoh kit e ti ho jong hi mu ahin, hiche hi langkhat na chu Kanggui District langa hi nomtah a chaidoh tauvin, ahinla eiho khopi ti ding ahitan, eiho itam chenna pen u Lamka langa hi boina hung um deu deuvin, hiche ho hi masang video ho a jong chu tampi kana sei ahitan, ahinla eiho lah a hi iti sei ding ham, A to Z na isei louva hile ahethem lou tampi hi i um jiuvin. Hijeh a chu hiche tobang thilsoh ho hi hung um ahin, hiche chungchang a jong hi kana sei jousa ahitan, ahinla A to Z na akisei lou jeh a chu ahethem lou tampi hi ina um jeh u jong hi maithei ahin, hichea jong hi tunia topic hi ga ve leu hen. Meitei hon ana ngah jing u. Masanga patna hiche hi May 3 masanga patna ana ngah u ahitai. Hiche ana ngah jing u nikho hung lhung ta ding ti ahin. Hiche hi amahon jong masanga eiho gam ho Pathen in alampi eihin vetsah uva, hiche Meitei ho natoh dan ho amolso louna diuva tu chunga eihin vetsah nau thil khat hung um ahin, hiche jeh a chu tuchan geiya ikihinso u ahin. Athi ding, amaho tup ding, amaho tup dol dungjuiya ahilouleh amaho kigot dan dungjuiya chu ahile, hiche sanga tamjo ahilouva ahile Kuki chate mongmong hi abona suhchimit ding ti hi amaho lungtup le doi ahin. Ahinla tua hi amaho lungtup le adoi ho hi ahung lhun ding konin eiho lah a jong hi kiboina jat chom chom ahung um e ti hi mu ahin, hiche ho ivetna hile anommo lheh jengin, alangkhat na chu hiche ho hin podoh ji jong hi imacha hilou ahilouva ahile, gam choma um ho, mun jat chom choma ama mutna chunga anop nop sei ho a kona hi hiche ho tobang thil ho hi hung peng ji ahin, chule tu le tu a hi eiho thinglhang mite a dinga jong iboi lai tah u, central government in jong kithopi lou, state government in jong kithopi lou lai tah hi ipil thei u angaiyin, ahinla hiche kikah a eiho le eiho kikah a politics ho ihin jah jiu ho hi anom thei poi, ahithei ahile hiche eiho le eiho kikah a hi politics ho hi jaosah ji da leu hen, hiche hi ikitoh nau hung hi pen ding ahi. Alena patna neochan geiya jong hi kidong hen lang hile tua hi pankhom angai tai, ahilouleh ikilungtoh tauve, ipangkhom tauve ti maithei u ahin, hiche lah a jaolou ho, chom choma, mun jat chom choma um ho, imacha helou ho hin thuboina ahilouva ahile kinelna ding, eiho le eiho kikah a kinahna ding tampi ho hi ahin post doh jiuvin, ahithei ahile hiche a kona jong hi internet ho a thil akimu teng le fact finding tia adih lou, i holdoh tabang uva ho, itiham khat na thu hi ahung gin teng le lamkai ho hi i doh chen ji diu, ahilou vai le lamkai ho a kona hi thudih i lah uva, lamkai hon ahin vaihop dih lou vai jong le, hiti hin um le phajon te ti ahi, mipin, lamkai ho jong hi i hetsah u ngai ahi. Akhuti lou vai le Meitei hon ana ngah jing u le ana tup jing ho uva hi, eiho i hung kipal kha diu ahi ti hi tuni neo khat in sei u hitin, phat masa lang video a chu ana ve leu chun, hichi hi kana sei ahi tan, lha jong lhing mai thei ahi tai. Hi ahin la hichi kana seina hi, tunai cha a kana seina masanga jong chu video khat na jong kana sem ahi tan. Amasa pen a eiho hin separate administration hi damtah le phatah in mu hiti ti uva ahile, hichi uva hi PR koi phot angai ti ahin, ti chu President rule hi i koi masat u, hichi a umna ding hi ngaito masa u te ti ahi. Nasatah a hung kisei ahin, langkhat na, volunteer ho jong ichan ham khat na alungkim louna ho jong aumin, ajeh chu Meitei hon hin attack uva ahile, ipi bola na kikhahsah ham, ipi bola na kithasah ham ti ho chan geiya jong hi, nasatah tah a video hung kipost ho jong chu i mu diu ahin. Hichi uva hi Meitei ho kithasah sah jing ding, eiho kidodo jing ding tina jong ahi dih poi, athil umdan ho jong ijakai kisei ahi tan. Tua hi thakhat na mihem lunggel a chu, henge tua hi bol leu hen eihon jong i bol thei mai thei u ahi, Pathen in eipanpi nai tia jong hi kisong tah a i pan u jong hi mai thei ahin, ahinla masang ding, long term a ding hi i hin vet teng le kiboi ahi. Tua jong hi lha gup ham, lha sagi ham, kiboi, hutia galpi a niseh a kiboina, kikaptona jong um dih nailou ahi, ahinla neh le chah, sum le pai a kihahsa ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, eiho dinmun le amaho dinmun, state government in akithopi le akithopi lou chunga hi ichan ham khat na kikhehna um ahin, hijeh a chu amasapen a hi President rule um theina ding hi ipi ham, hichi i ngaito ngai ahi. Ajeh chu President rule aum ahile chun Manipur government in tha neilou ding ahi, central government bou in tha ahin nei ding ahin. Central government in tha anei ahile chun, tua Meitei ho i mu diu ahin, Meitei Leepun ahin, Arambai Tenggol ho ahiuvin, thal nomtah a kichoi uva, kholai a nomtah a vah uva, khopi sung uva jong gari a nomtah a, free tah a movement nei thei ahiuvin. Ahinla amahon akichat kit khat u chu central government ho, Assam Rifle ho ahiuvin, ahilou vai le, tua, Gorkha ho ahiuvin, Gorkha ho um ho, hiche ho bou hi akichat u ahin. State government kiti chu amahon akichat lou ahin. Hijeh a chu hiche state government ipi bola kichat lou ham tia, state government toh pangbom u ahin, state government toh ihin dou u ahi jeh a chu, hiche hon tha anei sung uva chu, amaho dinga chu a backup hung hoi ji ahin. Hiche ho i suhmang thei uva ahile chun, akhoh poi, eihon jong, hita chu attack ho jong i bol thei u ahi, ahinla hiche tu le tu a hi attack i bol uva ahile, amaho hi state government backup na noiya, state government manchah ho jouse ahin manchah diu, hiche uva chu ihin thoh lel diu jeh uva chu, tua hi ahithei ahile separate administration hoitah a i thum diu, ahilou vai le defense a hi hoitah a i kichep nalai diu ahi, i panmun u kisemtup phot u angai tia chu kisei ahin, hijeh a chu volunteer ho jong i hetthem u angaiyin, PR i koidoh poupou uva ahile chun, eiho dinga i movement u jong hung nom ding, aban le amaho le eiho i dinmun u hung kibang ding ahi. Tua hi amaho le eiho i dinmun u hi akibah louna lentah um ahi ti jong hi i hetthem u ngai ahi. Anina a chu ahile lamkai hon nampi alhamon ding ti ahin. Hiche lamkai ho hin tuchan geiya hi i vetna ahile platform jong asem pouvin, eiho la nam volunteer ho agavil lhauvin, ahilou vai le platform khat a ahin puikhom uvin, nam sepai ho lamkai sese toh kihoukhomna neiyuvin, hiche tobanga tilkhouna aneiyuvin, nampin hiche tobanga natoh ding ahi, hiche lampi a hi ijot diu ahi tina ho jong hi um nailou ahi tuchan geiya hi. Ahinla, akiseina hi asot tan, hiche hi mipin jong ingai poimo pen u ahilou vaileh, itih tahleh hiche tobanga hi lamkai hon lhamonna thu ahin seiyuvin ahilouleh ichan geiya imason u ham ahilouleh tua hi Kukite dinmun hi itobang ham ti ho jong hi aphonlhahna hoitah a mipi ahin lhamonna jong um dehlou hi. Mipi eima le eima hita chu ki organize a kilamkai nalai ahin, hijeh a chu ichan ham khat na hi, lamkai ho jeh a hi mipi ho ilhahsam nau jong tampi um a, khat le khat kikah a jong kihetthem louna hi um jing nalai ahin, hiche hi agangthei lampen a isemdoh uva ahileh chun eiho nam sunga dinga jong damtheina hung hi ding ahi ti ahin, athumna a hi gave kit leu hen. Tua kasei ma banga chu platform hi ngai ahin, tua hi lamkai eiho kipunkhomna dinga hi Zo United itiuvin. Ahinla hiche Zo United jong hi apom themlou tampi kium nalai ahin, hiche Zo United jong hin platform khat ihin sem u tobang ahin, Zo United na hi platform khat ihin sem u ahin, ahinla hiche hin ichan geiya nampi kong ahin tol tam, ahung kiphudohna hi lhani lhathum lang hung hi ahitan, ahinla hichea kona jong hi natohna hoitah um theilou ahi. Amahon jong thu asei diuva ahileh, ITLF koma asei ding ham ahilouleh CoTU koma asei ding ham, Kuki Inpi koma asei ding ham, hiche jong hi boi ahi. Hijeh a chu ahithei ahileh eiho hi platform khat, organization khat isemdoh tauva ahileh platform khat jong isemdoh u ngai. Parliament tobang type hi eihon jong inei u ngai ahi. Parliament lomlom chu gahi hih jongleh ga kihoukhom jina ding, panlah ding dan ho ga seikhom jina ding hiche platform hi ineilou ahi. Hiche ineilou hi khoh ahi ti jong chu iga seithau ahin, aban le tuchung ikiboinauva hi separate administration hi ihathum pen u ahin. Hiche separate administration hi a meaning ihetlou ham ti jong hi seinom um hel ahitai. Tua hi separate administration tia ipen ipen u ahin. Ahinla keima mitmu dana chu separate administration hi imu ahitai. Ahinla government in ihin pehdoh nomlou thu ahibouvin ti chu, central government in ihin pehdoh nailou, official tah a ihin phondoh pehlou thu ahin. Amaho jong tua hi alungboi diu katahsan in, ajeh chu separate administration kipe henlang le koiin alamkai ding ham, ahilouleh koiho chu amaho lamkai hung hi ding, koiho chu amaho government hi ding ham ti jong hi amaho jong boi u ahi. Tua hi eiho sung jeng jong hi ga kive leu hen, koi pen in ipoh diu ham. CoTU in apoh ding ham, ITLF in apoh ding ham, Kuki Inpi in apoh ding ham, hiche jong hi boi ahi. Hijeh a chu ahung kiboi til a pat a ana kisei in, keng khat a dingkhom u hitin, keng khat a pangkhom u hite tia video Kuki channel hin ve jouse chun, nahin musoh kei diu ahin, video hi ahung kipat ding kon tengle intro ahung kikoi in, hiche intro a kijih chu ahile pangkhom taute ti ahin. Hiche pangkhom taute tia aphat chenga ipi bola nahin koi ji ham tia jong hi mi tampin thudohna ihin bol jiuvin. Akhenkhat chun ipangkhom tauve tia jong chu lunggel neiya hiche comment ho jong chu nahin bol u jong hi maithei ahin, hinge adihna ipangkhom tauve, idoukhom uve, Meitei te chu ikapkhom uve, ahilou vaile idoudal khom uve. Ahinla tuchan geiya hi eiho sunga hi organize hoitah a inei nauvam, ahilou vaile ipankhom tahtah u hinam ti jong hi ihetthem u angaiyin, tua hi ihetthem diu khat chu, hichea, Meitei ho douva pang ho sese hi gave leu chun, Lusai ahin, Simte ahin, Gangte ahin, Vaiphei, Hmar, Paite, Thadou, Haokip, Khongsai ti ho jouse hi tuletua Meitei ho douva pang, Kuki chate chu ihiuvin. Hiche ho lah a hi koi pen hin Kuki kahipoi tiu ham? Hichea hi ibonchauva Kuki kihi soh kei ahi. Ahinla, hiche lah a hi apom them lou loi i um uvin, Kuki kahi nom poi ti loi i um uvin. Kuki akitum lah loi jong ki um kit nalai e. Hijeh a chu Kuki hi akiti teng le, Kuki akiti teng le chun non-Naga eiho tuletua Meitei ho toh kidou ho jouse hi Kuki kihi ahi. Hichea hi akitum lah loi ahilou vai le alut nom lou loi i um jeh uva Kuki tribe a kona, Kuki nation a kona hi tribe ijat ham khat hi ajamdoh, apotdoh ahilou vai le Kuki jao nom lou jeh a atum a kipo loi jong hi tampi um ahitai. Gah het thei diuva Maring ho ahin, ahilou le Kom ho ahin, Anal ho ahin, hiche ho jouse jong hi masanga chu Kuki ahiuvin, ahinla tua hi koima Kuki lah a hi nom talou ahi. Ipi jeh inem itile hiche tua igah sei u, akhenkhat in Kuki hi keiho a ahi tia kitum lah loi, ahilou vai le Kuki hi keiho a ahi tapoi tia potdoh nom, hiche ho itam jeh uva chu ichan ham khat a boina hung um ahin, hijeh a chu ahithei ahile tu chunga galdou a pang ho jouse hi ibonchauva Kuki ihiuve ti chu igah sei nom u ahin, mi khenkhat in nal tahtah a jong, WhatsApp ho a jong post nahin bol uvin, Kuki nahi nahilou nakihet nom ahile Meitei ho lah a galheilut le chun Kuki nahi nahilou kihet chen tante ti chan gei a jong hi sei uvin. Adih e, hiche jong chu na alangkhat a igel ahile chun dih ahi. Pohnat jeh a chu amahon jong alunghan man a ahin post u jong hi maithei ahin, tuletua hi Meitei ho lunggel a chu ahile, hichea hung kitahdoh ho le akitahdoh khel jong um maithei ahin, hiche ho jouse non-Naga Manipur gamsunga um a, non-Naga Pangal tilouva hi adang jouse hi thinglhang mi ho, tribal ho hi, Kuki a ikoi uva, ithao jongle Kuki a kithi ahin. Tu chunga jong chu hiche martyr ho ti chu igam le nam a dinga ahinkho ana pe ho, hiche ho nasan gei kivuina dinga jong hi boina ahung umin, video jat chom chom ihin sem uvin, ihin post uvin, hiche ho jong hi ivet na hile, eiho group, WhatsApp group ho a ihin post ho jong hi apha khop set ahitai. Tua hi aban bana YouTuber ho khenkhat in a video jat chom chom ho nahin upload uvin, mun jat chom chom a nahin thethang jiuvin. Hiche ho hi Meitei hon amu teng le akipah u ahi, amahon pansatna dinga khu, i ati le hiche Kuki ho lah a hi kakhut kalhun lut thei in ahilou vai le i hoilai kah a khu pan kala thei dem ti hi amahon jong tohgon hi anei jing u ahi. Hijeh a chu ichih thei u angaiyin, social media jah dan hi them u hite tia hi video kisem chenga kisei vanga hi koima hin inahsah lou ham ahilou vai le inampi ngailut lou ham, i movement u hi, tahtah a igel lou ham ahilou le serious tah a ilah lou ham ti ho jong hi kisei nom hel ahi. Tua hi eihon separate administration ithum u ahin, separate ihung kibol tauvin, separate ihung kibol thei lou nau chu ipi ham tile, tu chunga isopi ho, igam le nam a dinga Kuki mina ana tha ho, phaiya kitang den, athilong kitang den ho jeh a bou hi separate hoitah a thengsel a ki separate lou ahin, ahinla tua hi central government in pan ahin la a, hiche jong hi Meitei ho lunggel phat lou jeh a central government in ahin het kitna thu ihin tanpeh u ahin, hiche ho jouse ivet na hile Pathen in ilampiu ho hi eihon pan ilah lou vang uva hi imelma ho lunggel phat lou jeh a eiho dinga aphalang langa hi hung kiheidoh doh jing ahin, amaho lunggel neocha gasei be leu hen. Amaho hin hiche hi thupehna center in hin tan hen lang hile, Kuki ten a thilong ho hi, phai sunga ahung kilah diu, ahung kilah uva ahile itha diu. Ahilou vai le, ahung kilah ngam lou diu ahin, ahung kilah ngam lou teng le, athilong ho hi ideidei a bol ding ti hi amaho lungtup ahin. Ahinla Pathen in hiche ho chu ajah nom poi, tua hi central government ahin mangcha kit in, ithilong ho, inampi mina thi ho jouse hi central government in tua hi hoitah a ahin pohdoh peh uva, Kanggui langa chu nomtah a, thupi tah a, avuilimna ho jong, kin ho jong chu ana neichai u ahitan, ahuti ahile chun tua hi athi ho, athisa ho jeng in jong separate hoitah a ahin peh u ahitan, ahinla tua ahing nalai ho se ikitoh pouvin, aning langkhat khat na boina ahin sem uvin, alangkhat na social media mandan helou hon hitia chu inam hi ajoh joh kit jeng u ahitan, tua jong hi iga het theina diuvin gasei leu hen, imelma ho langa example gape u hitin, Meitei ho langa hi gave leu chun, tu le tua, Manipur gamsunga Kuki le Meitei kiboina a panhal a pen chu ahile, hiche lang hi gave leu chun Meitei Leepun ahi. Hichea Meitei Leepun leader pan jong ana seina a chu kilometer 15 hi ka wipe out ding ahi, tia hi pan ana la a, tuchan geiya kigotna asem jing u ahi. Ahinla alangkhat a hi gave leu chun ikho Kuki chate kho attack jing ho hi koi ho ham iti ahile, hichea leader pa hi vohpi hi ihet diu ahin, ama hin, hitia chu group jat chom chom hi asem a, Biren toh kihouto a ama hin thal ijat ham ahoi, automatic jat chom chom ho hi achoi jiuva, hitia chu Kuki village ho hi attack abol bol jeng u ahin, hitia chu itha tha uva, igam ho, ikho ho hi aban ban a hi ahin hal lhah u ahin. Ahile, iga seinom pen u chu ahile, hiche Meitei ho lah a jong hi Meitei Leepun ahin, ahilouleh Arambai ho ahin. Amaho jong hi group ni aum jeh uva hi, amaho le amaho kikah a jong kitohna umlou ahi. Ajeh chu amaho movement hi achom ahi, amaho lunggel chom ahin, amaho lunggel chom ahi. Phat masa a jong chu hichepa gari hi attack ana bol uvin akap uve ti jong chu mu ahin. Tunia jong chu, social media ho a jong viral tah a ahung umin, amaho group hin amaho ana kap ho chu ahol uvin, hitia chu koi koi ham jong chu avo uvin, mi khat jong chu akaplih uve ti ho chan gei jong hi mu ahin. Ahile, amaho hi Meitei hilou ham tile, hinge Meitei ahiuve, ani ni a hi Meitei ahi, Arambai jong Meitei ahin, Meitei Leepun jong Meitei ahi, ahinla a leader jat chom chom, organization jat chom chom ahi jeh uva chu alunggel u kitoh louva, amaho le amaho kikah a jong hi boina um a, hitia chu kikapto jiu ahin. Hiche chu example neocha iga lah thei u ahin, tua jong hi Kuki channel a pangkhom tau hite, ahilouleh tongkhom tau hite tia video hung kikoi jina pen chu organization khat na i umlou uva ahile, hiche Meitei ho hin Christian ho ihin engbol diu dan ahilouleh tu chunga jong hi amaho hin tohgon ana nei u chu ahile, Kukiten Christmas ahin nei uva, lenkhom ho nomtah a bol sung uva hi, akho akho a hi unit ijat ham khat hi kihon a, battalion ijat ham khat hi kihon doh a, amahon hiche lang ahin kap diu, amahon hiche lang kap ding tia hi kihoptohna ana nei uva, hiche tohgon ana nei jing lai tah uva. Ahinla a plan u ahung success ding hi Pathen in aphal lou jeh a, May 3 ni a hung kiboi pan a, tuchan gei a hi boina hung chelha a, amaho tup le doi nikho hi hung lhung vah ding ahitan, hiche kah a hi eiho le eiho kikah a hitia hi kinelna, khat le khat kimudana thei, khat le khat kivetdana thei, jat chom chom ho ihin boldoh uva ahile, amaho tup le doi ho hi nomtah a ahin molso kitna thei u lampi aum e ti jong hi mu ahin, tua jong hi Arambai hon thu aseina ho jong chu ihet diu ahin, tu le tua hi Kuki ho that dinga hi 45,000 mi hoitah a kisemdoh ahitai tia jong hi thuphon anei jing u ahin. Hijeh a chu i kiven them u angaiyin, eiho le eiho kikah a jong hi kihet khelna ho jong hi, hoitah a lamkai ho doh ding, ahilouleh hiche thu hung kisei hi itobang ham ti hi i hetchet masat u ngai ji ahi. Khuti louva khat in aning khat a thu ahin sei le YouTuber neocha cha hon ahilouleh WhatsApp admin hon hoitah a group sunga ipi thu kisei ham ahilouleh hiche thil boi thei ham, hiche thethan thei ham, hiche midang in avetna jong khoh lou ham ti ho gel talouva ihin ban post jiu le, eiho le eiho kikah a jong hi boina ichan ham khat hi hung um thei ahi ti hi, i het diu ahin, hijeh a chu phat masa jong chu kana seiyin, YouTuber hon jong ahithei ahile eiho langa video i kitohmona thei ho hi upload dau hitin, ahilouleh i nampi kipalna thei ho hi upload dau hitin. WhatsApp admin hon jong, WhatsApp group ma admin hon jong, hiche hin nampi sung, mipi lung suse thei ahi, ahilouleh khat le khat kikah a kivet dan a soh thei ahi ti ho hi, delete paipai u hitin, ahilouleh mi jousen anop nop houlimna dinga post abol theilouna diuvin khah jiu te tia jong chu kana seiyin, ahinla tuchan geiya i bol pouvin, YouTube ma jong hi thu khat na post dinga adihsetna la ho i het thei ding pen uva chu la ahung kipost ding le khat a khu copyright ahung um ahile YouTube hon gangtah a na video chu asuhmang jeng thei ahi. Hiche tobang type ma khu eihon jong a hoiche hi dih a, hoiche content hi hoi ham hoilou ham ti hi admin ihi ahile hoitah a vetchen angai e ti chu neokhat i gah het theina diuva in seiu ahin, tua hi Meitei hon ana tup jing u le ana ngah jing u nikho chu hung lhung vah ding ahitan, hijeh a chu thinglhang mi Kuki chate i kichih thei u angaiyin, Meitei hon alungtup u le ana ngah jing nikho ho hi amolso louna ding tia hi eihon jong pan i lah u angai tai ti chu tunia neocha i gah sei u ahin, hiche hi akiboina chung chunga ahung kisemna hi ahile, eiho le eiho kikah a boina, thu jat chom chom ahung gin jeh a chu, hiche ho a kona i cheset lou diu ahilouleh hiche ho jeh a hi khat le khat kikah a kinahna umlou ding, khat le khat kikah a, boina aumlouna ding te tia chu hung kisem ahin, ana ve jousen, hoitah in gel u hitin, Meitei hon i tupna niu ahung nai tan, hichea hi iti pan lah ding ham ti joh hi i ngaikhoh u angai ti ahin, hichea kahin tahdoh ho jouse jong hin gah gel leu chun, nanghon jong Kuki kahipoi tia nakisei uvam, ahilou vaile Kuki hi isuhmang uva achom beh a ikipoh got u ham ti ho jong hi question tampi hung um ahitan, hijeh a chu hichea hi tu chunga inam igam a dinga thi ho jouse jong hi hiche lai lah a hung kitahdoh ho, min jat chom chom hung kitahdoh ho hin hoitah a ana gel leu chun, nathina a chu nang hi amin jat chom a nathi ham, ahilou vaile nangho chu Meitei hon ahin tha a chu ipi min a ahin thau ham ti chu gel leu chun, hichea kona ipotdoh theinau hi imacha umlou ahi ti chu neokhat igah het theina diuva tuni hiche video hi hung kisem ahin, ave jousen hoitah in gel u hitin, Kuki chate ihiuva ahile tunia hi Kuki cha kivui banga ikivui diu, hoitah a, hangtah a, ngamtah a, hiche ihina ho hi idinpi diu ahi. Mi khenkhat in tulai a houlimna anei ho chu ahile, Mizo a lutdoh ute, ahiloule China a lutdoh ute, Burma a lutdoh ute ti ho bou isei uvin. Nang chu hoilai a che jongle chun, na Paite hina jong mang deh lou ding, na Kuki, na Thadou hina jong mang deh lou ding, na Vaiphei hina jong mang deh lou ding, na Hmar hina jong mang deh lou ding ahi. Ahinla hiche ho jouse kikhaikhomna, i Kuki u chu ikoilhah tauva ahile chun, Haokip seh seh a jong nadin jou lou ding, Paite seh seh a jong nadin jou lou ding ahi, idin jouna pen u chu i nation u chu ahin. Hiche hi ichan ham khat na ihung suhhat nauva ahile, tunia ibel got ho ahilouleh China, Burma kiti ho jong hi Kuki hung hi nom diu ahi ti hi, hiche joh hi itup diu ahi. Kuki chu China a lut got ding hilouvin, China ho joh chu Kuki a ahung lut nomna dinga chu itobanga panlah ding ham ti joh hi ngaito uvite ti joh chu, tuni kanam mite ho henga kaga sei ahin, ahethem lou tampi um diu ahin, hijeh a hi amasa a pat a kana sei organization jat chom chom isem ho hi ngau hitin, organization khat na um u hitin, lamkai khat na um u hitin, lamkai khat in hiche phung le chang khen lou hela vai ahin hop ma, mun tina control ahin bol thei tengle, khat ahung boi ahile, adang ho jouse kikhom khom a, khatte chu aboinau asuhlhap pi ding, khatte ahung boi ahile, adang se chu kiloi khom a, khat chu aboipi ahile chun, eiho le eiho kikah a boina hi um talou ding ahi ti chu iga sei thei u ahi. Tuni Kuki Channel va jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei in naboh jing tauhen.